Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ студием щылажьэр Тевэжыкъуэ Ларисэщ. Къанокъуэ Арсен и деж иригъэблэгъащ сабий сымаджэ зыпӏ анэхэр, къет республикэм и унафэщӏымрэ правительствэмрэ и пресс-ӏуэхущӏапӏэм. Налшык щыщ Вэлэгъыр Лолитэ и сабийм и ӏэпкълъэпкъым сэкъат иӏэщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏым абы жриӏащ мазитху зи ныбжь сабий сымаджэм ахъшэшхуэ зэрытрагъэкӏуадэр, гугъу зэрехьыр. Апхуэдэ щытыкӏэ итщ Шэрэдж районым къикӏа Мэгузэ Линэ. Мазиплӏ къэс абы и сабийр Бытырбыху дэт сымаджэщым ешэ. Хьэгъэбэн Нэргъыл Шэджэм куейм къикӏащ. Абы ипхъу сымаджэм и узыншагъэм сэкъат зэриӏэм къыхэкӏыу мылъкушхуэ токӏуадэ. Анэхэм едэӏуа иужь Къанокъуэ Арсен я бынхэм я узыншагъэр зэтеувэжыну ехъуэхъуащ икӏи унагъуэ къэс мылъку дэӏэпыкъуныгъэ яхуищӏэну къигъэгугъащ. Сабий сымаджэхэм яхуэгъэзащ гум къыбгъэдэкӏыу псапащӏэ акцэри, ар диабет узыфэр зыпкърытхэм ядэӏэпыкъун папщӏэ къыхалъхьащ. Акцэр къызэригъэпэщащ республикэм эндокринологиемкӏэ и центрым, профсоюз зэгухьэныгъэмрэ сабий фондымрэ я гъусэу. Ди телекомпанием абы хъыбарегъащӏэ дэӏэпыкъуныгъэ хуещӏэ. Диабетыр къоуз илъэситху зи ныбжь Шыбзыхъуэ Миланэ, мазибгъум щыщӏэдзауэ абы дохутырхэр кӏэлъоплъ. Миланэ сабий садым макӏуэ, дохутыр хъуну щӏохъуэпс, и гуащэхэм мастэ хеӏу, зегъасэ. Махуэ къэс абы хущхъуэхэр халъхьэ, инсулин щэ хуащӏ. Фошыгъум и щытыкӏэр къэзыгъэлъагъуэ глюкометрым папщӏэ тестхэр адэ-анэхэм къащэху. Мы псапащӏэ акцэм къыхэкӏ ахъшэмкӏэ марафоныр къызэзыгъэпэщахэм я мурадщ сабий сымаджэ зыхуеину хьэпшыпхэр къыхуащэхуну. Акцэр профсоюзхэм щэнхабзэмкӏэ я унэм пщэдей сыхьэт пщыкӏуийм щыщӏидзэнущ. Ди телекомпанием ар эфир занщӏэу къигъэлъэгъуэнущ. Жылагъуэм я хуитыныгъэмрэ цӏыхубэ институтхэмкӏэ республикэм и ӏэтащхьэм деж щыӏэ комиссием мы гъэм иужьрей зэӏущӏэ правительствэм и унэм щригъэкӏуэкӏащ. Абы упщӏэ нэхъыщхьэу къыщаӏэтар Май, Лэскэн, Аруан куейхэм щыӏэ къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ къудамэхэм жылагъуэм я хуитыныгъэр зэрыщагъэзащӏэращ. Комиссием хэтхэм апхуэдэ къэпщытэныгъэхэр гъэ къэс ирагъэкӏуэкӏ. Абы жэуап зыхь и секретарь Беппаев Суфян къызэрыхигъэщамкӏэ, Май район, Лэскэн куейхэм кӏуэурэ а щӏыпӏэхэм щыӏэ МВД-м и лэжьакӏуэхэмрэ жылагъуэмрэ я зэдэлэжьэкӏэхэр къапщытащ. Абы къыхэкӏыу материал-техникэ и лъэныкъуэкӏэ мыхъумыщӏагъэ гуэрхэри къыщӏагъэщащ. А ӏуэхури щӏалэгъуалэм ядэлэжьэнри нэхъри егъэфӏэкӏуэн хуейщ. Дыздэщыӏа къудамэхэм зыужьыныгъэ ягъуэтащ, я лэжьэкӏэм мыхъумыщӏагъэ къыщыдгъуэтакъым, жиӏащ Беппаевым. Ауэ Лэскэн, Май куейхэм щыӏэ МВД-м и къудамэхэм я ӏуэхущӏапӏэхэр жьы дыдэщ, зыщӏэсын яӏэкъым, дыщӏигъужащ абы. Къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министрым и къуэдзэм къыхигъэщащ Лэскэн куейм теухуауэ ӏуэхур зэрырагъэжьар. 170 гъэм ухуэныгъэм щӏадзэнущ. Май районым и ӏуэхущӏапӏэр 170 гъэм тещӏыхьащ. Адэкӏэ Беппаевым къыхигъэщащ щӏалэгъуалэм ядэлэжьэнымкӏэ ӏуэхур зэрырагъэкӏуэкӏыр, къыдэкӏуэтей щӏэблэм гъэсэныгъэ куу ябгъэдэлъхьэныр, ахэр уэрамым дэмыгъэтыныр ноби къалэн нэхъыщхьэу зыхуагъэувыжхэм ящыщщ. Комиссием хэтхэр 170 гъэм зэлэжьынухэми хэплъащ, апхуэдэщ курыт еджапӏэхэмрэ сабий унэхэмрэ я лэжьэкӏэм кӏэлъыплъыныр. Къуажэхэм дохутырхэр нэхъыбэу ешэлӏэным сом 33000 хухахынущ. Апхуэдиз мы гъэм къыӏэрыхьэнущ Къэбэрдей-Балъкъэрым узыншагъэр хъумэнымкӏэ и ӏэнатӏэм зэхъуэкӏыныгъэ щегъэкӏуэкӏын программэм ипкъ иткӏэ. Урысейм правительствэм и унафэр министрхэм я кабинетым и сайтым къытрадзащ. Земскэ дохутыр программэм лэжьэн зэрыщӏидзэрэ республикэм и къуажэ амбулаториехэмрэ сымаджэщхэмрэ лэжьапӏэ ӏэнатӏэ къыщагъуэтащ дохутыр ӏэщӏагъэлӏу щэрэ тхущӏым нэблагъэ. Абы къыхэкӏыуи щхьэж къэс хухэха мелуанымкӏэ я псэупӏэ унэ ӏуэхур ирагъэфӏэкӏуащ. Абы республикэм дыщӏигъужащ иджыри сомищэ зырыз. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм. Налшык и уэрамхэм дыгъуасэ гъуэгухэм щызэрахьэ хабзэхэм кӏэлъыплъ инспекцэм и лэжьакӏуэхэм къыщапщытащ кӏэлъымпӏэпс фӏыцӏэ зыкӏэрылъ маршынэхэр. Абдж къабзэ зыфӏаща къэпщытэныгъэр щэкӏуэгъуэм и тӏощӏ пщӏондэу екӏуэкӏынущ. Нэгумэм и цӏэр зезыхьэ уэрамым деж зы сыхьэтым и кӏуэцӏкӏэ маршынипщӏ къыщагъэувыӏащ. Илъэсым зэрыщӏидзэрэ апхуэдэу хабзэм ебэкъуауэ ятхащ 1300. Языныкъуэхэм деж абдж фӏыцӏэр къэзыгъэлъагъуэ оборудованэ къагъэсэбэп. Нэхур 90% нэхъ мащӏэу пхыкӏыу щытмэ, рулым дэсым къуэдыуэ сом щитху итынущ икӏи кӏэлъымпӏэпс фӏыцӏэр асыхьэту кӏэрихыжын хуейщ. Етӏуанэу гъуэгу инспекцэм и лэжьакӏуэхэм къагъэувыӏамэ, къуэдыр сом миным нэблэгъэнущ икӏи махуэ пщыкӏутхукӏэ ирадзэнущ. Курыт еджапӏэхэм папщӏэ тхылъхэр ныбжьыщӏэхэм яӏэрыхьэн ипэкӏэ щӏэныгъэлӏхэр хэплъэнущ. Абыхэм нэхъ гулъытэ хуащӏынущ тхылъым къыщыхьа жыӏэгъуэхэм, щӏэныгъэ хъыбархэм, абыхэм я пэжагъым. Ауэ языныкъуэ щӏыналъэхэм дежкӏэ мы зэманым нэхъыщхьэр егъэджэныгъэ зыфӏаща законым ипкъ иткӏэ сабий къэс тхылъыр пщӏэншэу ӏэрыгъэхьэнращ. Шэрэдж куейм нэсу а ӏуэхур щызэфӏагъэкӏащ, ар яхузэфӏэкӏащ федерал программэм ипкъ иткӏэ, апхуэдэуи акцэ зэхуэмыдэхэм, адэ-анэхэм я дэӏэпыкъуныгъэкӏэ. Бабугент дэт курыт еджапӏэм и тхылъ хъумапӏэм и лэжьакӏуэ Таукеновэ Зухра мэгуфӏэ, илъэс куэд хъуауэ япэу пщӏэншэу тхылъ къаӏэрыхьэу аращ. Мы зэманым ирихьэлӏэу 10100 яӏэщ. Адэ-анэхэм ипэкӏэ тхылъхэр псори къащэхуу щытамэ, мы гъэм ӏэрытх тетрадхэм я закъуэщ сабийхэм къыхуащтар. Языныкъуэхэм тхылъ зырыз къыхащэхуэжащ. Иджы езы еджакӏуэхэми а тхылъхэр нэхъ яхъумэ, фӏей ямыщӏу илъэсым и кӏэ хъуху яӏыгъыну хуейщ. Мазэ къэс еджакӏуэ гуп къыхахауэ япэ классым къыщыщӏэдзауэ епщыкӏузанэ хъуху я тхылъхэр къапщытэ, я щытыкӏэр зэрагъэлъагъу. Абы къыдэкӏуэу тхылъыр нэхъ къабзэу зезыхьэ зэпеуэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Бабугент дэт еджапӏэр ящыщщ районым ит зи тхылъ ӏуэхур езыгъэфӏэкӏуа курыт еджапӏэу пщыкӏутӏым. Районым егъэджэныгъэмкӏэ управленэм и унафэщӏ Батчаев Анатолий зэрыжиӏэмкӏэ, мы гъэм еджакӏуэхэр 2%-кӏэ зыхуеину тхылъхэмкӏэ къызэрагъэпэщащ. 270 гъэм а ӏуэхур процентищэкӏэ ягъэзэщӏэну я мурадщ. Федерал мылъкум щыщу абыхэм къаӏэрыхьащ сом 2.5 миллион, республикэм ейуэ халъхьащ сом 700-300. Къищынэмыщӏауэ, республикэ акцэм ипкъ иткӏэ апхуэдэуи адэ-анэхэм я дэӏэпыкъуныгъэкӏэ еджакӏуэхэм тхылъыр пщӏэншэу яӏэрыгъэхьэнымкӏэ ӏуэхур нэсу щызэфӏахащ. Ди зэманым и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ, узыншэу фыщыт. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм хуабэр градусипщӏ щыхъунущ, ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщесынущ, щӏыӏэу градуситху щыщыӏэнущ. Тырныауз къалэм хуабэр 1 градус щыхъунущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ пшэр техьэ-текӏщ, хуабэр градусипщӏ щыхъунущ. Апхуэдэщ Прохладнэ, Май куейхэми. Тэрч, Лэскэн районхэм къыщешхыну хуагъэфащэ, хуабэр градусибгъум щынэблэгъэнущ. Къэщкъэтау жылагъуэм пшэр техьэ-текӏщ, хуабэр градусихым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэм хуабэу градусипщӏ щыщыӏэнущ.